kantinum og á þarna fína sendingu fyrir markið. Og skemmtileg tilraun þarna. En gekk ekki upp. Þá Gylfi. Og Rúrik laus hérna á miðjunni. Jæja, Gylfi. Leggur hann á hægri. Og með frábært mark! Gylfi Sigurðsson með stórkostlegt mark. Það skiptir engu máli hvort hann með hann á hægri eða vinstri. Þarna lyftir hann honum yfir í fjær hornið og þetta náðar höggið held ég megi segja. Nú þurfa skotar að skora þrjú mörg til að komast áfram. Já, þeir þurfa allan að skora tvö til að jafna leikinn. Þetta er frábælega gert og sjá þeir hérna yfirvegurinn liðinu hérna. Hérna haldaði boltanum, senda hann hérna stutt á milli sínum og svo fær Gylfan aftur. Fer á rás, fer inn í teginn. Sjáðu hvað þetta er vel gert. Ekkert farið nálægt honum hérna og svo setur hann bara í fjærhornið. Þetta er frábælega gert hjá honum. Skottæknin hjá þessum dreng náttúrulega með ólíkindum. Enda þegar búinn að skora tvö mörk í þýsku úrvalsdeildinni beint úr aukaspyrnum. Þetta glæsilega gert hjá honum. Og við vorum að kvarta undan því að hann var að skjóta. Hann á bara að skjóta meira. Frábært mark, Gylfi Sigurðsson með þetta er fjórða markið hans í keppninni. Og hvað gera? Halló! Skottarnir jafna, taka miðju. Og Kristoffer Maguire skorar af 50 metra færi, 45 metra færi. Ja. Þetta náttúrulega ríkalegt og Arna Darri verður að taka þetta á sig. Já, það alveg að hreinu. Hann verið dver eins og hann sé ennþá að fagna eða ekki alveg með hugann við leikinn. Þeir sjá það skotarnir og hann bara eitthvað vítapunktu þegar með hann tekinn. Nei, hann eitthvað vítateik. Hann svona hvetja mennin áfram og þeir bara sjá þetta og setja niður hann. Þetta rosalegt. Og Kristoffer Maguire með fimmt. Innkastið. Alfreð býður sig en Gylfi. Og Rúrik hérna fyrir utan. Og það Íslendingar sem hringar bolta hann á miðinni. Lagleg sending hjá Bjarna. Jóhann. Og Gylfi og enn hleður hann í og nei, takk fyrir Gylfi Sigurðsson ef fyrra markið var glæsilegt, hvað var þetta þá? Vá, wow, þetta var rosalegt. Þetta er algjörlega ótrúlegt hjá honum en hann búinn að sýna þetta, skotin hans öll í leiknum hafa farið á markið og skotin undan þessu sett hann bara snirtileg í fjárhornið en þessu einfallega bara smelt hann með ristin og þruma honum í vinkilinn. Þetta er bara eldflaug af 30-35 metra færi. En aftur eru að halda boltanum ágætla og Gylfi fær hann í fínni stöðu. Þetta er 25 metra færi og smýr hann upp í samskeyti. Klínir honum hann upp. Því líkt skot. Ég... Það bara leitun að betri skyttu